Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg nawb. Hnub no peb kuj tuaj coob kawg nkaus, peb yuav mus nrhiav ib qhov chaw rau peb pog no na. Peb pog tau tso peb tseg. Yog li ntawd hnub no peb cov kwv cov tij, txiv ntxawm txiv tub peb thiaj li tuaj mus nrhiav seb puas tau ib qhov chaw zoo tso rau peb pog no na. Es peb kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab. Peb tuaj nrhiav seb puas tau ib qhov chaw zoo los yog xis rau peb pog, peb thiaj sib yaum los yog tuaj coob coob kom sawv daws tau luag no na ib tsoom phooj ywg. Ntawm qhov peb tuaj no nws yog toj ntxas xwb, nws yog zos laus xwb na. Peb kuj coob kawg nkaus li na. Qhov no zoo nkauj. Tseg ntoo nkaus do du. Peb kuj tuaj coob kawg na tsoom phooj ywg na. No peb tuaj saib chaw. Saib qhov twg qhov zoo no na. Tej no ho maj laib nkaus xwb na. Peb kuj yos yos los tau kiag, los pom ib qhov chaw no nws kuj xis thiab nws kuj zoo na ib tsoom me phooj ywg. Es peb yuav lam muab tho qhov no ntshe yuav siv qhov no na. Ntshe yuav muab peb pog tso rau qhov no no na. Peb tuaj saib qhov no kuj zoo kawg lawm thiab. Xws li tom tej pem tej los nws kuj ntxhab thiab nws kuj tsis zoo thiab muaj tej ntxa ntau ntau, kuj tsis tshua xis thiab yom. Peb tuaj saib qhov no kuj xis kawg nkaus li. Peb thiaj ua siab hais tias tho qhov no yuav muab tso rau qhov no no na. Tau sawv ntxov no peb tuaj saib thiab peb tuaj tho xwb, thiab tuaj khawb xwb na, khawb ntxa, khawb lub qhov ntxa xwb. Kuj yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus uas peb pog tso peb tseg. Ua tib neeg nyob ces tsis muaj ib tug txawj pliv na ib tsoom phooj ywg. Peb nyob los peb sib sib hlub, ib tug tuag lawm tso peb tseg los kuj yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus. Peb tseem ua neej nyob los peb kav tsij rau siab sib hlub thaum peb muaj txoj sia na. Tsis txhob tos ib tug tuag lawm peb mam hlub yom. Peb pog tuag lawm tu siab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Tag nrho ib sim yuav tsis muaj pog nrog luag hu lawm na ib tsoom phooj ywg. Yog txoj kev uas tu siab kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb no. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav tu siab npaum no na. Ib txwm yus yug los muaj pog, ib niam no lawm tod ces yus yuav tsis muaj pog nrog luag hu lawm na. Es tu lub siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Es peb kuj xaiv xaiv tau qhov chaw no es peb yuav muab tso rau ntawm no na. Tho kiag tas na. Tseem tho tag nrho lawm. Peb tab tom los nyob sib tham pem seb yuav ua li cas ntxiv na. Tsis khwb ntxeev teg tsis khwb ntho khwb kiag. Pauv pauv mas twb txog ntug npoo nram ze nkaus ntug dej mam li tawg. Tawg qhov twg los xij li. Tsam txog ntua ncauj ke ci lam pov nws ci tawg lawm ne. Lawv sis cuav rau kev thiab, ho plaws kev tom ntej ntug kev ces lawv pov los. Ib yam Nplog tuaj ntxas tej ces lawv rho tsheb laij xyoob tej do lawm na, tsis muaj xyoob li no. Ces tom ntug kev ces do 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 yom. Do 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 do, yog tus do tsom ncaj tej tsob ntoo loj sawv. Kawg tiag tiag. Ntov tsob ntoo. Lawv hais leej twg no, tuaj khawb khawb xeev niam yig los tias niam no, tsuj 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 tsuag tom los ib tug plaub ntxhov nyo, tshum plaws ntawd lawv ceb ceb phaw, sawv tsees muab leej twg no. Thaum ib thaum yog ntxawm Leej Tswb los yog leej twg ne, peb khawb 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 es ne, dab laug ne poj niam hais tsis kis kuag kis kuag no tuaj txog ntawd tiag, hais tsis mob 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 ntawd. Coob li. Koj npe hu cas? Hu Coob. Nws mas pais dab tsi ntawm ko? Tej no tej zos laus na, toj ntxas pawg lug xwb. Ntawm no yog ib lub tiaj uas tus heev no ib tsoom phooj ywg, uas cov puv 120 xyoo tuaj tso rau ntawm no na. Kuv lam tau ntshai. Lawv ua rau kuv thaij tib taum no ces ntawd pawv ntais, taum thaj duab. Tus li tus xwb na tsoom phooj ywg lawm, tej no mas tsis muaj ib qho ntxhab ua kwj ha kiag na. Taum no tsis ploj mas ntshe tau luag. Nws pheej sawv ib sab no ces rau pob nram tej no los yeej yog chaw tso cov puv 120 xyoo xwb na. Tej no ces ntxa pawg lug xwb. Peb tuaj saib qhov no zoo, peb yuav tso rau qhov no na. Ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob sib pab tab tom khawb lub qua tsev laus los yog lub ntxa rau peb pog na. Peb kuj tuaj saib qhov no zoo ces peb kuj tuaj khawb qhov no na. Cov kwv tij Hmoob los yog peb cov kwv tij Hmoob nyob peb ib zog peb kuj txawj sib pab sib hlub thiab. Lawv kuj tuaj coob kawg nkaus tuaj nrog peb khawb yom. Ua neej nyob ces sib hlub ces sib hlub thaum muaj txoj sia li no xwb na. Kuj tuaj sib pab zoj zeeg, sawv daws sib pab khawb li no yom. Muab hais los ces yeej txawj sib hlub lawm thiab. Txawm tsis txheeb tsis ze los tsuas yog peb nyob ib zog xwb, peb yog ib co Hmoob xwb ces txog kuv los kuv yeej mus, txog koj los koj yeej mus yom. Ces peb tuaj sib pab na, peb twb tuaj sib pab coob kawg nkaus li no. Peb kuj tuaj coob coob li no, ib leeg khawb ob peb hlaus xwb twb mus puag ub lawm na. Es twb tsis tau siv siv zog yom. Khawb ob peb hlaus, tus khawb ob peb hlaus xwb, ib leeg khawb ob peb hlaus xwb twb mus puag ub lawm. Ho yog yus ib leeg xwb ces yus yuav khawb tsis tau na. Peb kuj coob coob kawg tuaj no yom. Zoo siab thiab ua cov kwv tij no sawv daws tsaug uas nej kuj muaj lub siab hlub txog peb, thiab nej kuj tuaj pab peb txhua leej txhua tus, los yog peb cov kwv cov tij yog peb tsev neeg xyom cuab no thiab yom. Nej kuj muaj lub siab hlub, nej kuj nrog peb tuaj khawb, nrog peb ua hauj lwm txog txij txog tog thiab. Peb kuj zoo siab kawg, muaj lus ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg yom, uas nej tuaj pab pab peb thiab. Muab hais yeej txawj sib hlub lawm thiab na ib tsoom phooj ywg na. Tus tag tus hloov kiag xwb na. Tus khawb ob hlaus xwb tus twb maj maj khawb lawm. Muab hais yeej txawj sib hlub lawm na, sib pab tsis ntshai khuv xim lub zog na. Li no ces muab hais yeej txawj sib hlub lawm. Yog peb txawj sib hlub li no ces yeej yuav tau lawm thiab na ib tsoom phooj ywg na. Khawb tog mas khawb tog thiab. Koj ces yog yus loj ib hnub tej no ces yus tsum tuaj cov me, tab sis yog tias yus loj ib pliag yus xav tuaj cov loj. Pom tus kwj tw ntawd mas tsis zoo tiag tiag. Ib ntxees mas ploj ntais pem. Cov yog zaj ntawm ntawd ib qho, zaj ntawm ntawd los sis nram no na, nram tej ntawm cov qab maj laib no. Nyob nyob tsev ob xab ces lawv ua ib lub tsev ob xab rau thiab, ua tshooj lub ntxa rau. Txij lub tsev na, txhob poj niam na. Ntxawm txiv tseem ib nyuag som li. Peb kuj tsis pab khawb coob coob kawg nkaus li, ib leeg khawb ib pliag xwb kuj tiav lawm thiab na. Nej pom no ces ho pab nrog peb hlub thiab ib tsoom phooj ywg. Xus ntxiv no tiav lawm peb yuav mus tsev lawm na. Peb mam rov qab mus npaj mam rov qab tuaj na ib tsoom phooj ywg. Khawb kuj sai kawg nkaus li vim muaj cov kwv tij no tuaj pab peb na. Yog li no peb sib ntsib dua daim tshiab na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no mus li tom ntej na ib tsoom me phooj ywg.